Mõnikord peab inimestest loobuma, et leida iseennast. See mõte tundub paradoksaalne, kuid kannab endas sügavat elulist tõde. Elus on hetki, kus meie isiklik kasv ja eneseleidmine nõuavad teatud suhete lõpetamist või teatud sidemetest lahtilaskmist. See ei tähenda tingimata, et keegi on hea ja keegi on halb või ebaoluline. Mõnikord tähendab see lihtsalt, et meie teed on hakanud eri suunas liikuma. Inimeste kaotamine võib olla valulik ja hirmutav. Lõppude lõpuks oleme sotsiaalsed olendid, kes otsivad ühendust ja ühtekuuluvust. Kuid vahel võib see ühendus takistada meie isiklikku arengut. Kui hoiame kinni inimestest, kes ei mõista või ei toeta meie unistusi ja eesmärke, võivad need inimesed tahtmatult piirata meie potentsiaali. Suhted, mis on täis negatiivsust, kriitikat või enesestmõistetavust, võivad hoida meid paigal ega lase meil kasvada. Kaotamine võib olla viis ruumi loomiseks. Kui julgeme lasta lahti inimestest, kes ei aita kaasa meie kasvule, siis teeme me ruumi neile, kes meil kasvada aitavad. Me loome võimaluse leida ühendusi ja suhteid, mis inspireerivad, toetavad ja loovad tähendusrikkust. See ei tähenda, et eelmised suhted oleksid olnud väärtusetud. Nad olid olulised ja õpetasid meile midagi olulist. Kuid meie elutee vajab mõnikord värsket algust. Me ilmselt omandasime juba õppetunni, mida see inimene meile õpetama tuli. Eneseleidmine läbi kaotuse tähendab ka sügavat peegeldust ja ausust. Kui oleme harjunud sõltuma teiste arvamustest, toetusest või heakskiidust, võib nende kaotus sundida meid vaatama sissepoole. See on võimalus küsida endalt, kes ma tegelikult olen. Millised on minu väärtused, millised on minu soovid ja millised on minu unistused, millised on need siis, kui keegi teine neid ei mõjuta. See protsess võib olla valgustav, aidates meil avastada oma tõelise mina ja tugevdada oma iseseisvust. Oluline on meeles pidada, et inimestest loobumine ei ole alati lõplik. Mõnikord pärast isiklikku kasvu võivad need teed taas ristuda. Kuid isegi kui seda ei juhtu, jääb tähtsamaiks see, et oleme leidnud midagi hindamatut, iseenda. Seega, kuigi inimeste kaotamine võib olla raske ja isegi südantlõhestav, on see mõnikord vajalik, et avastada, kes me tõeliselt oleme. See on samm edasi, et luua elu, mis on kooskõlas meie sisemise tõe ja potentsiaaliga. Mõnikord, kui julgema kaotada, avastame, et oleme tegelikult võitnud ja leidnud. Aitäh kuulamast ja järgmiste kohtumisteni!